ketika batuk dan bersin. Menutup mulut dengan kepalan tangan saat batuk. Gunakan lengan atas bagian dalam untuk menutup hidung dan mulut saat bersin atau batuk. Batuk tanpa memakai masker. Gunakan tisu saat batuk, lalu segera buang ke tempat sampah. Menutup batuk dengan telapak tangan. Maskermu adalah bentuk kepedulianmu saat sedang batuk di ruang publik.